sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin itinaragsak nga ingkay panagdengdengeg. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasayaat a kasasaad ket pagyamanan mi manen ti ingkay panang tarabay ditoy channel tayo. Ti surat nga inta ikan biag ita ket nagapu ni pagayam tayo Aglenda, Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti avid fan dagiti drama a maipat patangatang ditoy YouTube. Ket kas kadagiti padak nga agsursurat, kayat kumet nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Glenda. Tubuak ti Nueva Vizcaya ngem ditoy akon Benguet a nagnaed manipod nagasawa kami ken ni Frank. Rugyak man ti agsalaysay idi nagabroad nila kay ko. Nabati kami nga rod kadagiti dua nga anak mi plus ti inawak. 3 a bulan idin ti sikog ko. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Hello, bakit? Kumusta kayo? Si ti Apo, nasaya at kami matlat na lakay. Sika, kumusta ka matditan? Okay, aklang mo dito eh. Mayat mo tinatumpo nga at trabaho. Kaduan ka nagit ka trabaho kat Pinoy. Isa jak unay maikawa. Ay na, nagsaya atin no kasta, Frank. Kat agsingsingpat ka nga rod iti kasta, marinyo ka iti kontratam. Uwin ka di bakit? Awan ti rumba nga pagdanagam. Siguro na nasingpat Aywan, nagsuldo akon. Agipaw itak inton bingat. Rumuar kayo, kadagiti ubing, tayong kayag pasyar, awan? Ay na, inton maminsan ton ti panagpasyar mi lakay. Bayadak pa'y nga umuna dagiti inutang tanga inusar mo anag-abroad. Sa bagay alang nga ron. Isupay lang ti una mabayadan. Sana bale, agpaw itak tumanan, inton sumaronong agsuldoak. Wan, lakay. Dakilan taksyan mo anak kau. Kabulanam sa amutan. Ay, wan nga rod tatang. Iso ang medyo marigata nak ang mga sikaso kadagit ubing. Nalakaak ang mabanog. Kasarita man ni danag mo. Tao may nakay kadwa ni Jibalayo. Iti kasta ada kadwa ang mga sikaso kadagiti anak mau. Wan tatang. Dayta talaga tigagarak. Iso nga imayak dito balayo. Kaya na. Ibaga minton sumangpet na nagudong nga main. Pat-check a paawid day jayan. Wan tatang. Ay wan, kumusta ngay mo ni Frank iti Japan? Nasayat mo't lati ka sa saad na ijay? Wan ka no matatang. Kaadwan ka no kadagiti katrabahuan na ijay kat Pinoy. Iso asaan ka no unay ama ikawa. Mayat ka no ti trabaho da. Malaksid iti dayta. Nasingpet pa'y ti boss da. Ay nasayat no kasta. Ay imbagata na panunot na tinag-abroad. Sana di mang namnamalang kadagiti pa extra dita at trabaho. Wan nga rod tatang. Makita na mo't no kasano tirigat tibiyag ita. Nang runa kat nagsasarunumot ang dagiti anak mi. Iso arumbang laang nga igaad na mo't agtrabaho. Wala, ibaga matag sing-singpag. Saan nga gararamid iti kalukwan. No trabaho. Tapno da pang sustinto na kada kayaw.
Apaya dagulit ka, Glenda. Di mat kinunak nga urayam asyak ti umawag. Kababain ka dagiti katrabahwak. Ring-aring ti silpon ko. Kanayon dak akan kantyawan. Ha? Ay, pasensya kan lakay. Amumat adandan iti panagpasngay ko. Kasapulak ti kwarta. Di kamot ngamin nagpawit idi na panabulan. Makauray ka kadi. Nadilay nga ro ti sweldo mi ita. Isojak nagpawit. Bayan, tagpawitak adagos apaman ang maalak ti sweldo. Kat apay nga agungot ka ngay, Frank. Ay kakasano ka awag ka mga awag. Tiks ka tiks. Namom amandama ti trabaho. Ay napasensya kan lakay. Saan mat ngaminan akas iti sigod ti awag mo kada kami. Iso asya kun ti umawawag. Angam di kamot nga rod sungsung-batan dagiti awag ko. Nita, apay di mo maawatan. Madama nga ro ti trabaho mi kunak. Ha? Sige, tagsubli ako ni ti trabaho. Di ka manin awag nga awag. Urayam asyak ti umawag. Nawatam. Sige, no isuti ko nam, Frank. Ayan ni Nanang Tatang. Anta ijili kaod, madamati pa nagsibog na kadagiti masitas na. Apay aya, Umay ko kumapay lang ang ibati ni baby kada kayo, Tatang. nay, apay papanam, Masapul nga agtrabaho ak. Iti kasta, adda kanon mi nga agi na. anya, agtrabaho ko nam. Ay, agure ka. Kasanong agtrabaho ka, di ka pa'y nakatangtanggad. Makabulan lati anak mau, agtrabaho kan. Kan may sa, adaman ni Frank iji abroad. Apay nga, agtrabaho ka ako nam. Kinapudno na, Tatang. 2 bulanan asaan ang nagpawit ni Frank. Saan matin nga umawawag. Anya, nay, apay nga. Jakman amo, Tatang. Ngam nadlaw ko ti panagbaliw na kadagiti na odi ang nagsarita kami. Ay, saus, day tanti kong kunakay. Ay, saan nga umawawag? Di sikan ti umawag kong kuwana. Inaramid kon day Tatang. Angam di namat nga rod sungbatan dagiti awag ko. Iso adya kon inulit pa'y nga inawagan. Ay, naggalas ka day tan Frank. Apay nga akasta. Apay, di na mapanunaw, dagiti imbati na dito yung pamilya na. Bayaan yun, Tatang. Ikarigataklatan kang trabaho. Itikas na at dagastusan mi nga agiina. Mami, Apay ka di, Brian. apay akas lasaan mo tan nga umawawag ni Daddy. Ha? Ay, ikwa, anak. Busy ka nung amin ni Daddy. Awan pa'y oras na nga umawag. Ado ka no ti matrabaho ijay ita. Kasta ka di, Mami? Wan. Ala, ingkaman kit diri ingan jay adim, tamangan tayon. Wan, Mami? Nagrigat gayam ti kastoy. Agmay may saak amang isaksakad iti panagbiag mi nga agina. Awan san at talaga tinamnamaak manipod kin ni Frank. Ay, sapay ko mata saan apod no tagparparit na kanya. Imbaglaangan tada pa'y dagiti dadakpil ko amang tultulong kada kami. Sapay ko mata malagip da kami mat ni Frank. Adet na. Naisaganak amin ng abalong nagitan ko. Itulod ko pa ida iti pagadalan. Sakbay ang mapanak matang trabaho. Brian, anak! Ayan na nga iti adim ako nakaringam. Umay kayon ata mangan tayon, tani aldawan. Wan, Mami. Umay kami. Darasin nyo. Glenda? Ha? Luz? Wan, siya nga rod. Ay na, dandanidikan na ilasin ah. Nakapimpintas kamat ngaminan. Ah? Si Kamat Glenda, di mo ibagbaga ti kasta ta ang mga numamati ak. Katpod numat. Kaano kape anagawid? Kunaknood da kape ijay Japan. Ah? Makabulan kun dito'y Pilipinas. Ang aguray ka. Apay kasta ti langam. Kinmutkutong kan ah.
Dandan di ka pa'y nailasin itayan. Isuan, nag-alanganan na amang pansin ken ka. Wen, grabe nga ron tikimot to nga. Kasano kat bagit mat amin at trabaho iti balay. Malaksid nga trabaho ak. Itulod kan sundwak pa'y dagiti dua nga anak ko iya pagadalan. At dapay awir ko. Ay, grabe. Dahita ti saan a pinanunot nila kay mo niya. Ha? Anya ti kayat masawan, Luz. Ay na, jakon agpalpalikaw pa'y. Kan may sa amok am-amwam tumatlaang. Ngamin, awan palimod asaan ang maibutaktak. Ha? At da babae nila kay mo, kat agdandan ija Japan. Anya? Dahita ti pudnog Linda. Ang panagkunak, saan arumbang asayangam, no, sangitam ti kasjay a klase ti lalaki. Luz. Pakitaam kit di Ipakitam akabaalam nga agbyag nga ore awan sustento manipod kenkwana. Patibkerem ti pakinakam mo. Amok akabaalam dayta. Kitaam no dinto agbabawi iti mauding aldaw. Ti awanan pa in afrang. Isumat lagayam asaanan na nagparparik na. Kunak man lang nagagaad na tagtrabaho para kada kami. Ngamsaan mat gayam, taglamlamas itiragsak iti sidong ti sabali a babae. Dagiti awanan bain. Nagsakit. Nagsakit a panunutan ti naramid na. Awan matammo ka nagkurangag. Ngam apay nga inaramid na di kastoy. Kasano kami paitan. Kabailak nga tati mangrugi manan. Kasano nga isakad ko ti panagbiag mi nga gina. Itataawanin namnamaan mi iti amada. Diyos ko. Tanabayan da kami kuma. Isurom noon niya tirumbang aramida. Di da kami kadibaybayan, Diyos ko. Nay, itay kapay asuyab, Glenda, anak ko. Di kan sama mamaturugan. Gapoy tinalabas sa kinagagat mau. Awan nga ro tatang. At idugmat nan adya upat nga oras sa turog ko. Sayang mat nga mindagiti rakit ko no jak mapan. Ay nadi mo na abuswan ti bagim. Adda narigat no agsakit ka. Uray di mo dublyan ti agtrabaho. Magantay mo ilatay ti mamitlaw iti may sangal daw. Wan matkit di atatang. Ang umnaskan nga agsalo kagat. Plano nga minti aglako iti talipapa. Sakto na yunan itinatnatang. Mayat day ta na panunot mau. Sa bagay napintas nga agpaiso ti kasta negosyaw. Nagrunakit igid ti kalsada dito'y ayan tayaw. Asida gapaggatangan dagiti bumalay. Un tatang. Iso ang masapul nga agtrabaho ak nga agtrabaho. Iti kasta makaurnungak iti pagpuuna. Kasi ka, no, kasta ti kaya mau. Angam kita di mo unay kung namanay na nakaw. Panunutem met ati salon at mau. Wen, tatang. Awan rumbang apagdanagan nyo. Kabailak ti bagit. Ay, pasensya ka na, tanay. Awan mo't unay maitulong mi kaninanang mau. Abumet nga agad adal pailag ti kapsat mau. Isuumot ti papapanan ti biro kan pension me kaninanang yaw. Tatang, diyo ko maibaga ti kasta. Ngamin dakil atulong yun ti panangas asikaso yu kadagiti anak ko. Nangrunakin ni baby. No awan kayo, jaklaan mo no kasano kami nga agina. Iso adak kila pagyamanak. Ngamin, kanayon ti kaaddayo iti sibay mi. Awan anyaman na nakaw. Karbangan mi day takas naganak mau. No nakatumpong kan tumot iti irresponsable nga asawa. Ay, irresponsable lang nga rodan. Babae rupay. Ay, bayan yun tatang.
Ma-stress kayo laang no day at tao ti pampanunutan nyo. Nagahasam. Asinsado ka na, Glenda. Ah? Saan mo't? Sakto laang. Ay na, maragsakan ak makakita iti kasta alangam. Agsubsublin iti sigot ti bagim. Ken blooming ka itan. Ah? Sana kas iti naudi ang nagkita ta. Kasta ayalos. Wen ko naklangarudan. Mamati ka kadikanyak. Ay, masapul ngamin nga agsalo kaga. Amumat, at datalong anak ko. Agbisin kami ano, jak aggagat. Bilibak ka talaga ken ka, Glenda. Bilibak iti kinatibker mo. Saan ka nagpaabak iti panangluko ni Franken ka? Kinapudno na, narigata nakmat iti damo Ngamno ngamin, tagpailuyo sak iti marikrik na. Siyak tilugi. Kaasi dagiti anak ko no bilang laang. Isu nga karigatak ti bimangon. Inaramid ko nga inspirasyon dagiti anak ko. Ket kaasi ti apo, nalasatak matirigat ti biyag. Banag apang dayawak unay ken ka, Glenda. Tinungpal ko laang ti imbagam idi nga agbalinak anatip Carlos. Iso aday toy. Uray kaskasano, adamot basit si mayaatan ti biyag mi. Wana, rumbang nalaang nga agbalin ka anatibkar para kadagiti anak mo. Isuda ti pudpudno a kinabaknang mo, Glenda. Lima taon mo't hindi napalabas, manipod saan na nagparparik na ni Frank. Talaga kadingawanan damag mo kan ko na anak kao. Awan mat ang tatang. Nag-for-good mat ngaminan di may sa kadagiti katrabakwan na idi iti Japan. Kasta aya. Wan, kan may sa, awan bibiyang kun kin ni Frank tatang. Nalabit ang naragsakan day niya iti sidong ti kadandan nanay ta. Ay, tiawanan ba na lalaki? Talaga nga impanagnagnan ti kina-irresponsabli na nga ama kinasawa. Tatang, Ibaglangin tadi ka nagpaabak itikas dyan na pasama anak kao. Nagtalin na iti kinatibker mo, ket sinangom nga agmaymay sa ti karet iti biyagyaw. sa anak laang agmaymay sa tatang. Ngamin, adda kayo kininanang anang patpatibkar kanyak. Madudug unay ti pusok amang kitkita kadagiti inosente nga anak ko. Isuda tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno sangwak dagiti panubok iti biyag. Ket ita, makunak anaragsaka kon nga uray awan ni Frank iti dan nami nga agiina. Napanagnakak, akabalak gayam ida padakilan nga uray awan ti amada. Ewan nagagit ka mait. Nadiskarti ka. Malaksay di ti negosyo matalipa pa. Adapayan mini grocery anay patakder mo. Isaw apatsek ang mapadakkel ken mapaadal mo itinasayaat dagiti anak mo aging gagagturpos da. Amaw akabalam day ta anak kao. Mami! Mami! Apay aya, Brian. Ada tao, Mami? Ay katlakwa mo tani adar aramidak. Damagam no anya tigatangan na. Da kayo matibirbirukan na. Umay kayo ngamin dito ya. Unay kalakit din ay anak ko. Damagam ano anya ti masapul na kunak. Da kayo nga ro tibirbirukan na. Umay kayo ngamin, tap na makita yo. Alam mabiit lang nga rod. Agbugo akla biit tani. Nagrugit ti imak. Glenda. Frank. Siya nga rod.
Anya ti aramidam ditoy. Glenda, pakawanan na ko, ma. Pakawanan na kadagiti ado nagkurangak. Ken dagiti nagbasulak. Amo kadakal ti nagkurangakan ka. Ken dagiti anak ta. Ikanak pa'y kumay ti may kadwa agundaway. Tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Frank, Ikarik, aramida kami nakabalak. Tapno may subli ti sigod alindangan ta. Pangasim bakit? Pakawanan na ko, ma. Pagbababaw yak unay tinaramid ko panang talikod ka na kayo. Inununak ti bukod ko pagraksakan. Ba nagapagbababaw yak kita? Iso pangasim ka di bakit? Pakawanin na kon. Kat kidawag ti panangawat mo manan kanyak. Ikarik ngagbalbaliw akon. nabayagan ang napakawan ka, Frank. Katap no di mo mat ko na. Sige, patgak tikit daw mo. Anyat kat mo sa wen. Ikan ka iti may kaduagon daw ay. Ipagpagapok ka dagiti anak na. Kat sapay ko ma, tadimon sayangan dayta. Agyaman ako na bakit. Nakatantan o kang agayat. Ikarik, aramidag amin ang kabalak. Tap na makatulongkan ka. Kat mga barwanan ta bakit. Mangrugi ta manen. Urnusak ti pamilyata. Kat agyaman ak unay, Glenda, asawak. Wan Miss F. Pinakawan ken inawat kumanen ti asawak, iti likodan ti pananglipot ken panangbaybay ana kada kami, iti lasod ti 5 atawan. Inkarina ti panagbaliw na, banag anakitak kabayatan ti panagden nami manen. Ado ti mangibagbaga amaagak kano, nagtangaak kano, ngamin pinakawan ko ti asawak iti panangluko na kanyak. Ngem ko nakmet, saan a kinamaag, wenno kinatanga ti mangpakawan iti tao a nagbasol. Para kanyak agasawa kami, ket iti imatang ti Dios nagkinnari kami nga agkadwa kami, oray anya ti mapaspasamak. Nalagan ti riknak anang pakawan iti asawak, jakmet siguro pakabasulan no apay a pinakawan ko ni Frank. Pinakawan ko saan laeng a para kanyak, no diket in pagpagapok kadagiti anak mi. Ket manipod idi ado dagiti nagbalin nga achievements dagiti anak mi iti pagadalan. Malaksid iti dayta nanayunan dagiti nagbalin a negosyo mi. Ket nagala kami payen iti talken mi. Awan metten nagbalin a parikot iti panagden nami gapu ta inawat ken pinakawan kumat nga roden ti asawak. Isu anamin pinsan metten alinipat ko ti nagbasulan na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Glenda. Ken ka pagayam, Glenda. Panagkunak ket saan a kinamaag, wenno kinatanga ti mamakawan. Mangipakpakita kit di dayta iti natarnaw, wenno nalinis, nasudi ken natanok a panagayat. Kunada nga roden, no ammom ti mamakawan, pakawanen nakamet ni Apo, ket sumangbay ti ad-adupay a parabor. Awan ti perpekto dito'y abiyag, amin tayo ket agbiddot, ket nagasat dagiti maikan iti may kadua agundaway, tapno sulnitan da dagiti nagkurangan da. Patsek nga agbalin a naragsak ti binukal yumanen a pamilya, kabayatan ti panagdakkel dagiti annakyo. Kanayunan yung arod ti kumararag iti Diyos a namarswa, iti kasta agtultuloy dagiti bendisyon a maawat yo. Alakastan pagayam Glenda, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama.
Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.